Nyob zoo, puas muaj leej twg nyob hauv no? Nyob zoo, nyob zoo na. Nyob zoo. Nyob zoo, puas muaj leej twg nyob? Nyob zoo. Cov phooj ywg na, cov phooj ywg, cov phooj ywg, cov tub ntxhais hluas na, nyob rau sab Xiav Khuam na, nej leej twg cov es txawj hu nkauj na, nej sau ntawv tom Messenger rau kuv na. Kuv xav kom nej tuaj hu nkauj ua si rau kuv lub concert na. Yog tias leej twg suab zoo yuav tau khoom plig ntawm kuv na. Tuaj hu cov nkauj li koj txawj hu. Sau ntawv tom Messenger rau kuv na, cov nyob rau hauv Xiav Khuam os. Cov nyob rau hauv Xiav Khuam os. Sau ntawv teb kuv muaj peb hmo hu, peb hmo rau nej hu dawb ua si na, yuav khoom plig na. Nyob hauv Xiav Khuam na, xab nam kis las Khuam na. Nyob zoo, nyob zoo. Nej leej twg txawj hu nkauj ua si suab zoo hu tim toj rau kuv tau na. Kuv muaj peb hmo rau nej hu dawb ua si yuav khoom plig na. Nyob zoo, nyob zoo. Nej tim toj rau kuv tau na, hauv Messenger na. Tim toj tom Messenger rau kuv na. Nyob zoo. Nyob zoo, nej tim toj tom Messenger rau kuv na. Yog tias nej leej twg vaaj tuaj mus hu nkauj ua si hu kuv na. Lub 4 hli vas thib 20 na, txog rau, 4 hli vas thib 26 txog rau lub 5 hli vas thib 1 na, hnub so phav hauj lwm na, nyob rau hauv Xiav Khuam na, xab nam kis las na. Yog leej twg vaaj, cov tub hluas na, cov tub hluas ntxhais hluas leej twg vaaj sau ntawv tom kuv Messenger na, kuv mam muab nej npe cia na. Nyob zoo, puas muaj leej twg xav hu nkauj thiab? Kuv muaj peb hmo hu dawb na. Tuaj nthuav koj tus kheej tawm na, nthuav koj tus kheej koj lub peev xwm tawm. Nyob zoo, nyob zoo na. Li cas no? Sau ntawv tom Messenger rau kuv na, rau koj lub npe koj tus xov tooj na. Hnub kuv yuav muaj concert kuv yuav hu rau koj kiag na. Tuaj nthuav tawm koj tus kheej na, nyob zoo na. Nyob zoo, tuaj nthuav koj tus kheej tawm na. Yog koj xav ua ib tug tub ntxhais hu nkauj, kuv muaj nkas rau concert rau koj hu peb hnub free na, rau nej hu peb hnub ua si thiab nej tseem tau khoom plig ntawm kuv na, yog nej leej twg suab zoo. Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo na. Nyob zoo, cov tub hluas na, cov tub ntxhais hluas na, nej leej twg nyiam hu nkauj hu rau kuv tau na, sau ntawv tom Messenger os. Sau ntawv tom Messenger na, thiab tso koj tus xov tooj rau kuv na, koj lub npe lub xeem, kuv yuav hu koj rov qab. Hnub kuv muaj concert kuv yuav hu koj rov qab na. Ob hnub tom kawg nkaus ces peb muaj cov pheej nrov nrov lawm na. Ces nej tuaj koom tsis tau lawm, peb hnub ua ntej na nej tuaj hu tau na. Nyob zoo, nyob zoo. Nej tuaj hu yog suab zoo ces nej tau khoom plig ntawm kuv xwb na, nej tsis laib them ib qho nyiaj na, nej tsis laib them nyiaj na. Tsis laib them nyiaj na, nej hu dawb xwb na, nej tuaj hu dawb xwb na, ces nej tau khoom plig ntawm kuv na. Tuaj nthuav koj tus kheej tawm xwb na. Nyiam ua nkauj ces tuaj na, tso koj lub npe, koj hu tau cov nas loob leej twg cov nkauj, ces koj tuaj hu, koj tau khoom plig ntawm kuv na. Kuv muaj peb hnub hu na, nej cov tub ntxhais hluas nyob qhov twg kav liam, kuv tsis khe li, tsuav nej xam maj tuaj hu nkauj tau na. Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo na. Nyob zoo na, tso nej tus xov tooj tom Messenger rau kuv na. Tso nej tus xov tooj tom Messenger rau kuv, kuv mam hu nej rov qab. Kuv mam hu nej rov qab os, tso nej tus xov tooj tom Messenger rau kuv, kuv mam hu nej rov qab na. Hais tias kuv yuav tawm rau hnub twg kuv mam hu nej rov qab na. Nyob zoo, puas muaj Facebook? Puas muaj Facebook li? Nyob zoo, puas muaj Facebook? Ua cas no tsis nkag siab na? Yog tias nej leej twg nyiam hu nkauj xav nthuav nej tus kheej tawm no kom nej cov friend, nej cov phooj ywg lawv paub nej na yom, kom nej suab zoo na yom, ces nej tiv tauj rau kuv tau na, nej tiv tauj rau kuv tau, kuv muaj peb hnub na, peb hnub rau nej hu nkauj free na, nej tiv tauj rau kuv tau na. Na, peb npaum li xav Malina, npaum li xav Malina nws txaus siab na, txaus siab muab peb hnub free rau nej na. Koj yuav hu cov nkauj dab tsi kav liam tau tas na, koj nrhiav cov music na, koj nrhiav cov music thiab sau koj lub npe koj tus xov tooj rau tom Messenger rau kuv na, kuv yuav hu rau koj ua ntej peb hnub na, peb hnub rau koj kiam na, koj kiam tuaj. Thiab koj kiam tuaj thiab yog tias koj muaj dancer yom, koj muaj dancer es koj xav tuaj ua kom zoo nkauj rau koj cov nkauj na, rau cov nkauj ib yam koj nyiam Mali los leej twg los kav liam, cov nkauj es koj nyiam na yom, es koj tau nyiam ntawm nws cov nkauj na yom, ces koj muab coj los hu xo si na, ces koj yuav tsum tau kiam na, ces koj tuaj hu nkauj. Tej zaum kuv muaj dej siab, muaj dej rau nej haus yom, muaj rooj rau nej hu ua kev lom zem peb hnub na, peb hnub na, nyob rau hauv Xiav Khuam peb hnub na. Koj nyiam suab cov los tau, koj hu leej twg cov los tau os. Nyob rau Xiav Khuam na, nyob Xiav Khuam na. Nej tsis tau tuaj them nyiaj na, nej tsis tau them dab tsi li, nej tuaj hu nkauj ua si xwb na. Yog hais tias peb muaj qhov sib tw no mas nej tau tuaj them na, tab sis peb tsis sib tw na. Peb tsis sib tw os, kuv muab rau nej tuaj hu nkauj lom zem rau kuv lub concert xwb na, ces kuv muab khoom plig rau nej xwb yom. Sau ntawv tom Messenger rau kuv na, rau koj tus xov tooj, koj lub npe, koj lub xeem rau kuv na, kuv mam hu koj rov qab ua ntej peb hnub na. Ces kom koj kiam koj phob koj tus kheej na yom, ces koj tuaj hu nkauj rau kuv na. Nej sau ntawv rau tom Messenger rau kuv na, kuv mam li hu. Nyob Xiav Khuam na, nyob Xiav Khuam. Peb tsis sau nyiaj thiab, nej nkag hauv nkag dawb xwb thiab na, nkag dawb xwb peb tsis sau nyiaj na. Ho hnub kawg nkaus mas muaj cov pheej nrov lawm, muaj cov pheej nrov lawm, lawv tuaj lawm. Ces ob hnub kawg nkaus ces peb, ob hnub kawg nkaus los nej saib dawb xwb, muaj cov neeg ej phij lawm, muaj ib ob tug lawv nrov lawv tuaj lawm ces txog hnub ntawd ces lawv ua si lawm. Nej tuaj saib dawb xwb na, peb tsis yuav nyiaj na. Xav hu nkauj li. Au los. Hu qhov twg los koj hu li cas los tau na. Nej npaj nej cov music cov nkauj na, nej npaj nej music nej cov nkauj nej tuaj hu na, nej tuaj hu rau nej nthuav nej tus kheej tawm, nej lub suab tawm na, hais tias nej hu nkauj zoo npaum li cas na. Nthuav nej lub peev xwm tawm, cov tub ntxhais hluas nyob Xiav Khuam na, puas muaj leej twg nyob ze xav tuaj hu nkauj na? Puas muaj cov nyob deb deb, cov nyob deb deb leej twg nyiam hu nkauj, cov nyob deb deb na? Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo na, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo na, nyob zoo rau nej sawv daws na, nyob zoo, nyob zoo. Nej leej twg nyiam hu nkauj, ua si tiv tom kuv na, tom Messenger rau kuv. Hi, nyob zoo. Nyob zoo, nyob zoo rau nej sawv daws na. Nyob zoo, nyob zoo. Yog nej leej twg nyiam hu nkauj tiv tom rau kuv na, peb npaum li xas mas li na, lawv muaj nkas rau nej hu nkauj peb hnub na, free na, hu nkauj lom zem nthuav nej tus kheej tawm na. Kuv nyob Xeev Khuam xwb thiab. Ok, koj nyob Xeev Khuam ces tso koj tus xov tooj, koj lub xov tooj, koj lub npe tom Messenger rau kuv na. Koj tus xov tooj koj lub npe tom Messenger rau kuv na. Kuv thiaj paub tsam hais tias nej muaj. Nyob zoo, muab nej hu kuv los es kuv muab ua lawm na, cheem lawm, nyob zoo na. Nyob zoo, nyob zoo na, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo os. Yog leej twg nyiam hu nkauj tiv tom kuv na, peb kuv muaj qhov ntxawm hu free na, sau koj tus npawb xov tooj, tso koj lub npe koj lub xeem rau kuv, kuv mam li hu koj rov qab ua ntej peb hnub na, peb hnub kuv yuav hu ua ntej koj rov qab na. Ob hnub kawg nkaus, hnub vas thib 30, xiab ib ntawd nws muaj cov neeg laub nrov nrov lawm na. Ok, kuv tau koj tus npawb los, Nkauj Hmoob Li, kuv tau koj tus npawb lawm na. Kuv mam hu rau koj rov qab na, cov tub ntxhais hluas. Nej leej twg nyiam hu nkauj na, nej xav pam tua na, nej xav qhib nej tus kheej tawm na, hu rau kuv na, hu rau kuv na. Kuv muaj ob hnub peb hnub rau nej free ua si na, nce vim thi qhov ntxawm hu nkauj ua si. Thiab koj sib zog tshaj plaws koj tsis tau khoom plig rov qab na, khoom plig ntawm kuv rov qab na. Tiv toj rau kuv tau na, nej tiv toj rau kuv na, nej tiv toj rau kuv na. Nyob zoo na, tiv toj, nej tiv toj rau kuv, kuv muaj cov nkauj nej hu dawb na. Nej nce thaum vim thi hu nkauj dawb na. Nej tiv toj rau kuv tau na. Nyob zoo na, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, nyob zoo. Nyob zoo na, nej tuaj hu nkauj nej tsis poob nyiaj tsis poob dab tsi li na, nej tsis poob dab tsi li na. Nej cia tiv toj rau kuv ces koj cia li tuaj nthuav koj tus kheej tawm xwb na, koj nthuav koj tus kheej tawm tias koj muaj peev xwm npaum cas thiab koj suab zoo na yom. Kom es tias kuv muaj nkas qhov twg ces kuv mam li hu koj, yog tias koj nyob deb deb no koj tuaj kuv yuav pab nqi tsheb rau koj na. Tsis muaj dab tsi them li na. Ho kom kuv, kuv tsis them nyiaj rau nej thiab kuv muab khoom plig rau nej xwb na. Yog tias nej nyob hauv Xeev Khuam nej tuaj hu nkauj zoo ces nej tau khoom plig na xwb na. Ho yog tias koj yog ib tug neeg loob lawm no mas kuv them, neeg loob no mas kuv them tus kaj neeg loob na. Tiam sis mas yog hais tias koj tuaj siv koj tus kheej xwb no ces kuv tsis them na. Kuv muaj qhov txawm rau koj nce vim thim dawb xwb na, yuav khoom plig xwb na, tsis tau them nyiaj na. Nyob zoo, nyob zoo na, nyob zoo. Nej leej twg nyiam es hu nkauj ces nej tiv tauj rau, sau ntawv rau tom Messenger, peb mam li xyuas rau nej, peb npaum li xav mam xyuas rau nej na. Nyob zoo, nyob zoo na, nyob zoo, nyob zoo. Nyob zoo. Cov tub ntxhais hluas nyob Xiav Khuam na, nej leej twg xav es qhib nej tus kheej tawm hais tias kuv yeej nyiam hu nkauj yom, siv kuv lub peev xwm thiab ces hu rau kuv, sau ntawv tso koj tus npawb xov tooj rau tom Messenger rau kuv na, kuv mam hu rov qab rau koj na. Na, nyob zoo na, nyob zoo. Cov me nyuam tub ntxhais hluas na, leej twg nyiam hu nkauj, tiv tauj rau, sau ntawv rau tom Messenger rau kuv. Ces kiag koj cov music tuaj, ces hnub ntawd ces koj tuaj hu nkauj na, nce vim thim thiab coj koj cov fan coob coob tuaj txhawb nqa koj na. Nyob deb. Noob, koj nyob qhov twg os? Nyob deb lawm. Lub Vaj, koj nyob qhov twg no? Nyob qhov twg os? Tuaj na. Yog tias cov nyob hauv Xiav Khuam tuaj tau, tuaj cov nyob hauv Xiav Khuam, rau qhov koj tsis siv qhaj Xiav Khuam ntau na. Nyob hauv Xiav Khuam na, tsis yeej nyob Xiav Khuam. Tau mas, tsis nyob Xiav Khuam los hu tau, tsuav koj muaj peev xwm tuaj txog los, tsuav koj muaj peev xwm tuaj txog na. Nyob Nyab Laj teb tuaj tau mas, yog koj nyiam, koj nyiam tuaj pam tua koj tus kheej, tuaj siv koj tus kheej na yom, tuaj quam kauv koj tus kheej tau na. Tuaj, koj tuaj hu koj cov nkauj tau na, koj hu siv koj lub suab na, tom qab tej zaum peb txais nej hu nkauj rau peb thiab na. Tuaj tau na, nyob ntawm koj muaj peev xwm na. Tab sis yuav tsis tau nqi qhaj tuas na, nws yog khoom plig xwb na, khoom plig li ob peb xees nyiaj xwb os, ob peb xees nyiaj xwb os. Yog koj suab zoo koj tau li ob peb xees nyiaj xwb os. Nyob zoo, ua tsaug na. Lub qhov ntxawm nyob rau Xeev Khuam na, nyob rau Xeev Khuam na, nyob rau tim Xeev Khuam na. Nyob Xeev Khuam na. Ua qhov ntxawm nyob rau Xeev Khuam na. Yog tias leej twg nyiam, nej leej twg nyiam hu nkauj no, tiv tauj tuaj na. Peb cia peb hnub rau nej free na, free ua si na. Nyob zoo na, nyob zoo, nyob zoo. Nyob zoo. Muaj ib co me nyuam tub Hmoob nyob ub rau ntxais na, cov hmo ib tawm nkauj lawv suab zoo zoo heev na. Cov ntawd zoo, suab zoo heev na, seb lawv nej puas tiv tauj tau rau lawv, lawv puas tuaj koom peb rau Xeev Khuam na, kuv muaj nqi roj tsheb rau nej rov qab na. Au los koj nyob Vias tsis tau na. Au los xav hu heev li, xav kom nyuaj siab. Au tuaj tau mas, nej tuaj tau, tuaj tau, tuaj pam tua nej tus kheej na, tuaj pam tua nej tus kheej yom. Yog tias thaum koj Koj yuav nrov suab no los koj yuav tsum pab tua koj tus kheej thiab koj yeej tsum tawm vim thim heev thiab lawv thiaj paub tias koj suab zoo ne yom. Koj suab zoo na. Nyob zoo, nyob zoo na. Nyob zoo na. Yog tias nej cov txawj nej cov suab zoo ne yom, ces cov muaj ntau ntau lub nkas peb caug ces nej yuav tau tuaj koom na, nej tuaj koom rau qhov thaum ntawd neeg yeej coob na. Nyob zoo, nyob zoo na. Tsuas yog kom nej tuaj hu nkauj lom zem rau nej tus kheej thiab rau nej lub suab xwb na, peb tsis tau them dab tsi, tsuas muaj khoom plig rau nej xwb na. Muaj khoom plig li ob peb xees, yog koj suab zoo heev li ob peb xees kiag xwb na, thiab tsho los yog tias khoom plig dab tsi rau koj xwb na. Tej siab xwb na, yuav tsis tau muaj qhaj tuam rau koj na. Nyob zoo, nyob zoo na. Nyob zoo. Pais tas las, kuv pais tas las los. Nyob zoo na, nyob zoo na. Mam ntsib nej na. Zaum kuv pais noj hmo lawm thiab. Pais noj hmo lawm thiab na. Pais noj hmo lawm thiab na. Puas muaj neeg nyob? Tswb na, nyob zoo os. Tswb na, nyob zoo Tswb, hais. Nyob zoo, nyob zoo rau nej sawv daws na. Saib nej puas muaj sij hawm tuaj tom Xeev Khuam na, tuaj koom hu nkauj ua si na. Kuv muaj peb hmo hu rau cov tub ntxhais hluas hu dawb na, hu ua si nkaus xwb na, pam tua no na. Ua hauj lwm li qub xwb os. Nyob li qub noj li qub, ua hauj lwm li qub os. Niaj hnub ua yus txoj, yus daim teb li qub na, noob na, noob Tswb na. Ua teb li qub na. Nyob zoo na, nyob zoo rau nej sawv daws na. Nyob zoo. Nyob zoo na. Nyob zoo, nyob zoo rau nej sawv daws. Lov zoo lawm mas. Niaj hnub ua hauj lwm li qub xwb na. Ua tsaug xwb na. Ua tsaug xwb. Hi, nyob zoo. Hello, nyob zoo. Nyob zoo na. Nyob zoo na, yuav pais noj mov lawm na, yog nej tsis tuaj yuav pais noj mov lawm na. Nej mus. Yog mas peb mus tsim kev lom zem nyob Xeev Khuam no, koj tsis koj puas tuaj na? Tsis koj puas tuaj Xeev Khuam? Tuaj ces tuaj Xeev Khuam na. Nyob zoo nej na, nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Peb yuav tawm, peb yuav kom neb tuaj tawm nkauj rau hnub vas thib 20 na, lub 4 hlis na, txog vas thib 1 lub 5 hlis na. Hais nyob zoo, hais nyob zoo na. Nej tuaj peb muaj cov tub hu nkauj nrov nrov na, tej zaum peb tsis sau pib li nyob rau tom Ub Doo Ntxais lawm na yom, tej zaum peb hu nkauj dawb lawm xwb na. Thiab yog nej leej twg xav muag khoom, ris tsho los yog tua poom paub los yog tias muag nej qab zib los yog tias ua dab tsi sau ntawv tom Messenger rau koj tus xov tooj thiab na, tuaj saib hoob tau thiab. Yog mas ib leeg ces laj laj tuaj yaum ib tug khub tuaj no, yaum ib tug khub tuaj na, yaum ib tug khub tuaj, yaum ib tug khub tuaj. Thaum tseem hluas hluas li nej yuav tsum muaj ua kam dua si kom tsis tuaj ua si na, tsis tuaj ua si los koj nyiam ua nkauj koj kom tsis tuaj na, tuaj nce vis thi xum no kuv muab khoom plig rau koj lawm na. Thiab kuv yuav muab sij hawm rau koj peb hnub na, tswv na, peb hnub na, ua nkauj ua si nkaus xwb na. Nyob zoo na, nyob zoo na, nyob zoo, nyob zoo os. Nyob zoo na, tuaj yog leej twg nyiam tuaj, tuaj rau Xeev Khuam na, kuv sau ntawv tom Messenger rau kuv na, sau ntawv tom Messenger rau kuv. Kuv muaj hoob rau nej, muaj khoom thiab. Tsis tas li ntawd los nej tseem ib tug hu nkauj siv nej tus kheej tawm, nej lub peev xwm tawm na. Nyob zoo na, nyob zoo na, nyob zoo. Vas thib 20 ces peb nqis tas lawm yom, ces 26 ces peb pib hu nkauj mus lawm na, 26, 27, 28 ces peb hu nkauj dawb ua si na, 26, 27, 28 peb hnub na, ces 29 30 ces peb hu rau cov neeg laub lawv tuaj koom lom zem ntawd hu lawm na, 26, 27, 28 na. Ces tej zaum muaj 26, 27, 28 muaj peb hnub na, peb hnub hu nkauj dawb na. Nyob zoo, nyob zoo rau nej txhua tus, nyob zoo na, nyob zoo rau nej txhua tus na. Uas nej tseem muaj ib lub sij hawm muaj nqis los nkag los saib kuv hauv live no thiab na, ua tsaug na, ua tsaug rau nej txhua tus, ua tsaug. Peb hnub hu nkauj dawb na. Peb hnub ces txhua txhua hmo na, peb hnub ces txhua txhua hmo, peb hnub os, peb hnub na, 27, 28, 29 ces 30, 29, 30 xiab ib ces lawv 29, 30 ces mus rau xiab ib ces nws yog cov neeg laub nrov lawm ces nej ces 27, 27, 28, 29, peb hnub os, tej zaum mas lawv 30 xiab ib ob hnub na. Nej muaj peb hnub na, pib 26 mus li lawm, tsuas nej nquag tawm vis thi xwb os, 26 mus, 25 los nej yog tias nej nyiam los 25 nej tau nce mus lawm thiab na. Tab sis nws muaj cov dancer yom, muaj cov hluas nkauj coob coob, cov dancer cov tub ntxhais hluas lawv nyiam tuaj dhia ua si na, mas lawv twb xyaum lawm, lawv twb hu tuaj lawv xyaum lawm, ces lawv tuaj lawm na. Cov ntawd mas lawv yuav xob nrog nej cov tuaj siv tuaj hu nkauj na. Roj tag lawm na, roj tshuav 5 percent lawm xwb tej zaum mus so na, ok. Haib, nyob zoo. Thaub Muas Yeej los, nyob zoo os me nyuam noob, nyob zoo os, nyob zoo na. Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo. Tuaj tau, tuaj tau, muaj cov khub pem no tau, muaj cov noob xaum coob coob na, pem Xeev Khuam mas kuv muaj cov noob xaum coob coob txog cov dancer txog tsib rau leej na. Khub xwb koj tuaj pem peb muaj na, tuaj pem peb muaj na. Txhob nyuaj siab os, khub pem peb muaj na. Nyob zoo rau nej txhua tus na, nyob zoo na. Nyob zoo os, yog nej leej twg nyiam hu nkauj, nyiam hu nkauj ua si no hu tau na, hu tau na. Hu tau, nej leej twg nyiam hu nkauj hu tau na. Tuaj peb hnub nkaus no, muaj peb hnub, 26, 27, 28, 29, plaub hnub nkaus, yog tiag tiag peb plaub hnub nkaus. Tab sis mas yog tias nej tuaj ces 26, nej tuaj ces 27, 28, 29, peb hnub no nej ces 30 thib ib ces peb muaj ob hnub hu cov nkauj cov pheej na, thiab muaj cov neeg ej na. Tej zaum xum no peb pom cov neeg laug ib nrab os. Ua li kiag mas khub mas txhob nyuaj siab na. Bye bye, ua tsaug, bye na, ua tsaug koj tsoom muaj sij hawm los saib kuv na tswb na, bye na. Thov kom koj khwv nyiaj raws siab xav na, ua dab tsi los tau raws siab xav yom. Nyob zoo, nyob zoo na. Hi, nyob zoo. Nyob zoo na, nyob zoo. Nyob zoo na. Nyob zoo na. Kuv lub xov tooj roj tag lawm ces kuv pais xaj xov tooj los ib chim mam ntsib nej na, nej tiv tas tas li na. Bye bye. Bye bye nej sawv daws na. Bye.